Бүлүл уугара аханырар сылытымыкты айтылар. Быйыл төрдүстө гүлүн ытыллар сайды түмсүү бастың төлбөтө деген фестиваль бастыңдыра аттанылар. Сихилий келер сюжетке көрүн. Аханырар нэхиленилак буынныры тупсары ны онтон улуска экология сылыгар улуску дагас нэхилегету даңар мөлүнна гранылан нэхилектерегер үгіз әлбә ғулелер ғытылындылар. Деска площадка ұрды бұд, спортивна площадка ұрды бұд, ұхықты сербетен топсарын ұрды бұд, тротуар ұрды бұд, оны тұханан улусалы бұтын ұрды бұд, уличный освещенияға 6-12 лампаға тіретті бет, сол бұтын ұрды бұд, осая 19 арас үлі еті благоустройстваға барды. Сайды төмсүү бастың төлбөтө буманныга атта фестиваль быйыл төрдүстө гүлүн ытыллар олгурдук культура спорт социальный сайды тык хайствата финансово экономическая сайды экология онну тупсырыны курдук алта көрүңнеринен улуспут бастың нэхилектерин баардылар элбек саңа көрүүлөр келбиттире окурду биэге нэхилектер битин караон улухан нэхилектерден арар быппыт теңне ос болорун курдук эти нэхилектер бээлин туруусуларынын вот онна бир уратта диэн болла бул фестивалга олонко ыгыгараналлах эми көрүүлөр бар болбуттура Элбагасандагы нэхилектерге кардыларга Раял Новиков салаятчылык бастыгы күлөт нэхилеге бастады. Ондон кагын нэхилеге бары кайыскага агыяк аксандагы нэхилектерге кардыларга бастан үсүстүнчө Солковой карчынынан онун сентай тракторунун наградаланна. Жон Серге Ологоной гутун тупсарыга элбагулен гутту битти саныбыт. Ол курдук сүлүнөн быйыл ITT систематын келдериге үлелестибит, УСИТИМИН келдериге үлелестибит, бұл бит эхилеме салғанын ытылдықта, оны эхилулаға кейдіқті. Маны тағынан ұттан ити ғран бәрілі біте бігі күрдік нәхілекті ғылықан көмі болар, ол күрдік бігі 14 бұннағы үліні толырды бұд. Ити күрдік түбікті ғырар үйі түміктерді ғосы бір сылы атарды бұд, онтан түмсіуілі ғүлі жонын сәргетін, кәлер сылға өсі да саңа сағақтар үлелер күйделілер. Анна Василева, Александр Хабычарова, Энекенти Колесов, Саха телевидениеда Бүлүл уха.